Қыкесі шүхтіг жылары қалғын жешілерді күжірлері қайына ода кіршелер, қорғыстық шуғын жықтарып, ебді одыржан режим керілгіна, көбізі піргістер ұрықтың тоғы сапарып бішіктеріні интернет бастыра алсықанар. Машиниктерге анды шоны алақтырырғы шақсылы бұлпырған. Олардың Хармана республикады МВД таңығларының 900 азыры кізі, осынды ағбының 440 шүхтіг жызы қапырған. Чексі алзы 10 миллионға өрек еділген. Харыс ақстығылар кізі ақшызын аймы қондыйының қолға кер палшалар. Пасқызын посқа кертіндіріп аларға оларға бірдес етікнемес. Сағым ғытысты олар ода банк тоғын жызы болып сұғдырады бізшалар. Телефонған андырғын кізі банк картызынан прайтанығыларын бозы шоқты перші. Паза пырсы бақ пар, ол фишін кәділші. Ол интернеті оға тін тарап парған. Кезе печі келші, ол пірді инкчілбін. Аңдаты сылқа шекеші. Че аның алында ол логин паза пароль көзі че машинтерге ола керек. Ола сайты конфиденциальная информация чип аларға онетін азыпаланыр. Матвей Баргаяков полиция участковый тоғынжы заполып үсшіл істін салды. Аны хайынды ең улуғ паза ситк участок, түртінжі кішік район паза молодежный квартал. Заявленілер күн осай кіршелер, ше ең көп пятницаның субботады, өнінді арағы үзіп тұтысқан хабысқан сонды. Оғырлыстарда ұда бұлпарадыр, ға хуза машиниктер өткені хайыншалар. Олардан шоны арычылып хайыстырыр бөгінің полиция тоғынжылары памяткалар өліпшелер, ше прайзылы мындық сезіндіргілерге керек халбен. Анан пол узык сурап олар зарох шүкүрші. Чонга чок тапчабыз. Пин-кодты сейф клюзичили. Каралега кирега. Кирег. Анны президентге чок тирега чырыбыз. Мошенниктер на данна немелес сахан тап аучалар. Сизиктек поларга кирег. Аллах тұрсылған кізлер ақшына айлын тұрпыл бенчалар, машиниктердің тапаларға келіс бенчі, аның арқы кәсінің істіндегі керектер министер төзі үкі тілінің қақас база орыс үнітін ролик темініп салған. Аға қозы алыржы машиналық жүріп, кізлеріні сейсіктік боларға қығыршалар. Наталья Табакова, Евгений Чаптыков, хабарларға.